Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hai, saya Jessie. Selamat datang ke channel Antara Dua Alam. Hari ini kita akan berkongsi cerita mengenai perjanjian di Rumah Hitam si Ponti. Mari ikuti kisah selanjutnya bersama saya. Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya Rita, berumur 48 tahun. Saya ingin berkongsi cerita dan Anda semua apa yang telah berlaku pada tahun 2018 yang lalu. Suami saya seorang penjual sate di salah sebuah negeri di semenanjung Malaysia. Suami saya ini sebenarnya berasal dari negara Indonesia. Saya suka membantu suami saya, walaupun masa itu saya tengah mengandung anak ketiga kami, sehinggalah usia kandungan saya berumur 7 bulan. Dan selepas itu, dia pun berjalan sendiri. Ada satu hari dia balik awal dan mengatakan badannya sakit. Semuanya sakit, dari hujung kepala sampai ujung kakinya. Sudah saya bawa ke hospital, masih juga begitu. Dokter mengatakan tidak apa yang sakit pun. Tiada sakit apa-apa pun. Hanya vitamin tidak yang diberi. Suamiku bilang, biarlah, nanti juga pasti baik sendiri. Yang Indonesia, masih ada lagi pelatih Indonesianya. Tidak lama kemudian dia pun sehat semula seperti sedia kala, walaupun kadang-kadang dia sesak nafas. Selepas melahirkan anak ketiga kami, aku pun membantu suamiku semula. Pada hari pertama, aku membantunya setelah bersalin. Aku membantunya menjual sate semula. Aku heran, kenapa kuah sate itu yang banyak ulat? Aku bertanya pada suamiku, jika kuah sate itu adalah baring. Memanglah kuah sate itu baru, karena waktu yang tolong saya semalam, awak tidak lupa ke? Itu antara ayat suamiku. Suamiku yang pelik dengan pertanyaanku pun menghampiriku. Kenapa mama? Tanya suamiku. Sini, tengok bang, kataku. Suamiku pun terkejut melihat ulat dalam kuah sate tersebut. Jadi hari itu pun kami hanya berjualan sate tanpa kuah. Mudahlah ada juga yang membeli walaupun tidak banyak. Hanya sedikit yang terjual. Keesokan harinya kami jual sate lagi seperti biasa. Tapi yang peliknya kedai kecil kami banyak pula lalat yang besar, semut-semut yang besar. Allah Akbar, kata pada hati. Kami buat pembersihan sekali lagi dan balik awan. Kata suamiku, hari ini kita cuti sajalah. Dan dengar suamiku berbisik, agak apa sebenarnya nih, sambil mengeluh. Pada masa itu, aku percaya apa itu salang tahu dan ilmu hitam. Yang pada mulanya, aku langsung tidak percaya sedikit pun. Akhirnya, aku lakukan somadi pada ibu mentuaku. Ibu mentuaku nih, masih ada masa tuh. Sekarang dah tak ada. Al-Fatihah. Ibu mertuaku mengajak aku pergi ke rumah orang pandai atau lebih dikenali sebagai bongo. Tahu saja lah kan? Kalau orang Indonesia ni macam mana? Benda-benda begini bukan biasa bagi mereka. Tidak lama kemudian kami pun tiba di rumah kampung yang jauhnya lebih kurang 1,5 jam dalam perjalanan. Sampainya di rumah bangsa itu, aku pun menceritakan kejadian-kejadian pelik yang pernah terjadi di warung kami. Ayam baru jadi kehitaman. Kuah sate yang baru pun jadi basi yang berulat. Ayam tu baru jadi beli, tapi dah tak boleh makan. Puas cari puncanya, tapi masih juga tidak dijumpai apa puncanya jadi macam itu. Kataku pada buma yang umurnya pada masa itu terlihat sangat tua. Pernah juga jadi aku dengan suamiku jual sate, tapi langsung tidak membeli. Orang ramai hanya lalu lalang, pandang pun tidak, seolah-olah warung kami tidak wujud di situ. Ataupun mungkin mereka nampak warung kami tutup.
Tok, kataku lagi. Tok Bomo itu hanya memandang raut wajahku, seolah-olah dia tunggu lagi penjelasanku. Aku tidak menyakitkan hati orang lain, Tok. Jauh sekali kepada orang-orang terdekat atau yang penega-penega bersebelah denganku. Kenapa orang buat begini kepadaku, Tok? Ujarku lagi. Tidak apalah. Besok kamu datang semula ke sini dan bawa seorang budak kecil yang sudah boleh bercakap dengan lancar, kata Tok Bomo itu. Esoknya kami pun pergi lagi dengan membawa anak buahku. Bomo itu ambil sebuah besen dan memberi batu kepada anak buahku sambil dia tutup matanya. Budak itu teriak histeria selama lebih kurang 3-4 menit begitu. Setelah itu Bomo pun tanya apa yang budak terlihat. Dia kata ada makhluk yang besar hitam di warung tempat kami berjual. Tempatmu dibuat-buat diguna-guna ataupun ditutup oleh penega yang sakit hati dengan kamu di situ juga. Tidak jauh dari tempat kamu berjual, kata Bomo itu kepadaku. Sebelum balik, Bomo itu bagi aku satu benda putih yang aku sendiri tidak tahu apa ada di dalamnya. Dia menyuruh aku simpan di laci di warungku. Nanti minggu depan kamu datang lagi ke sini ya. Bawa sekali suamimu, kata Bomo itu. Aku berpandangan dengan ibu mertuaku. Dalam hati aku berkata, bagaimana mau begitu suami jika suami tidak suka benda-benda macam ni? Sampai dekat rumah, aku pun betul sekarang dengan suamiku. Memandangkan nanti pun aku kena bawa suamiku juga. Suamiku marah-marah dan tidak bersetuju dengan apa yang aku dengan mak mertuaku buat hingga pergi berjumpa Bomo. Hinggalah aku menangis dan bertanya, patutkah kita biarkan saja warung kita begitu bang, sehingga tutup? Patutkah kita biar anak kita kehabisan susu dan makanan? Apakah kita patut mati kelaparan saja? Kataku pada suamiku, sambil berteriak histeria. Suamiku yang tidak pernah nampak aku histeria begitu, terus memeluk aku dan berkata, baiklah, jika itu yang kamu mau, akan aku izinkan, akan aku teliti apa saja yang kamu mau. Oke, esoknya kami pergilah ke rumah Bomo itu. Datang saja kami ke rumah Bomo itu minggu depannya. Keesokannya, suamiku ditanya macam-macam oleh Bomo itu dan suamiku dimandikan oleh Tok Bomo dan kami diberi air untuk dilap dan direncis pada warung itu. Sebelum balik, Tok Bomo berpesan, apapun yang berlaku malam ini, kamu jangan sesekali tinggalkan rumah ya. Jangan sesekali keluar pada malam ini. Menjelang malamnya, lebih kurang jam 9 malam, macam-macam bunyi, hinggakan aku menangis ketakutan dalam pelukan suamiku. Didengar seolah-olah bumi terbelah dua. Pinggan gelas semua ketiban pecah memecah dalam keheningan malam. Pintu juga dihempas berkali-kali, sehingga aku rasa pintu itu pun telah roboh. Aku tidak tahu bunyi apa lagi, sampai aku rasa rumah itu seakan-akan runtuh. Sehinggalah bunyi azan subuh berkumandang. Barulah bunyi itu berhenti. Dan bunyi itu pun tidak lagi kedengaran. Mujurlah malam itu anak-anakku dihantar ke rumah mentuaku. Tidak lama kemudian aku pun tidur. Keesokan harinya aku bangun. Rumah seperti biasa. Apa yang berlaku, 3 mangkuk gelas semua tersusul api. Seolah-olah tidak apapun yang berlaku pada malam itu. Begitu juga pintu yang dihempas semalam. Semuanya seperti sedia kala. Aku hanya berpandangan sesama sendiri dengan suamiku. Seakan-akan tidak percaya apa yang telah kami lalui semalam. Petangnya kami ke rumah Tok Bomo lagi. Aku menceritakan apa yang terjadi. Tok Bomo itu senyum dan berkata, itulah Sani tahu namanya. Terkejut aku dengan suamiku saling berpandangan dengannya. Sambil melihat aku yang kebingungan. Kamu masih sakit lagi? Kamu masih sesak nafas, sakit dada? Tanyanya pada suamiku. Suamiku kata semuanya sudah tidak rasa apa-apa. Semua ada ringan dan tak ada seperti tak ada apa-apa dah. Seperti sedia kala dah. Aku pun tanya, bila boleh berjalan semula tu? Tu kata bila-bila pun boleh. Malam ni pun boleh, esok pagi pun boleh, minggu pun boleh. Dah dah boleh dah. Kata Tok Bomo tersebut. Sebelum balik petang itu, aku bertanya pada Tok Bomo jika ada penangkal. Sebab aku tidak mau lagi kejadian yang sama berulang semula. Jadi dia pun bagi aku satu minyak yang katanya harus aku oleskan pada warung kami. Warung kami akhirnya kembali ramai.
pelanggan seperti dulu, alhamdulillah. Warung kami pun kembali pada ayam asal, ramai pelanggan dan jualan pun lebih cepat habis. Tapi malangnya hanya laku dan bertahan selama 3 bulan. Masuk saja bulan keempat, jualan mulai jatuh semula. Bukan bersadar saya, tapi sehingga tidak ada seorang pun pembeli. Hingga kan ada seorang pakcik yang berjualan es krim singgah beli sateku. Lepas makan dia terdiam. Aku pun keheranan. Kenapa pakcik? Tanyaku. Pakcik itu heran. Satenya sedap sekali nak, tapi kenapa tidak pelanggannya, tidak pembeli? Aku pun menjawab, biasalah pakcik, sekarang kan tidak ada online, GrabFood, Foodpanda. Orang beli online, bisa macam kami kecil-kecilan ni apalah selamat kataku pada pakcik itu. Biasalah orang pembeli online pakcik, lagi bisnes sekarang tidak macam dulu pakcik, kataku lagi. Maukah kamu lariskan jualanmu? Tanya pakcik itu. Aku terus mendekati pakcik itu. Macam menarik pula topiknya ni. Aku bertanya, macam mana cik? Dia pun muka. Kau juga dukun ke macam mana? Ya, bukan dukun jelak, tapi ialah ilmu hitam. Dan kalau dalam bahasa lainnya ialah pesugihan. Kata pakcik tersebut yang lebih kurang bahasanya macam orang Indonesia. Lebih kurang macam perjanjian lah katanya lagi. Taklah pakcik. Kan kalau yang jadi sebegitu ada yang mau dikorbankan. Tak maulah pakcik, aku takutlah. Nanti tak pasal-pasal ada mana lama cari korban. Kan, bilang pakcik tu. Namanya pun pesugihan. Ilmu hitam. Dah apa-apa nak, yang penting kamu kaya raya kan? Kata pakcik itu. Warungmu juga laku. Ditmu pula senang jak masuk, katanya. Tak apalah pakcik, aku tanya dulu suamiku ya, kataku lagi. Aku pun beritahu laki aku yang pada mulanya tidak bersetuju dengan hasratku. Tapi malam itu, setelah aku beritahu semuanya, akhirnya laki aku pun mengizinkan aku. Tak apalah awak. Nak juga buatlah. Tak nak berdebatlah dengan awak lagi, kata suamiku. Esok harinya penjual es krim itu pun lalu lagi depan warungku dan bertanya, "Udah tanya suami belum?" Kata pakcik itu. Tegurnya padaku. Aku bilang, "Iya pak, diizinkannya. Aku ikut selambat cakap Indonesia." Pakcik itu pun menulis suatu kertas, rupanya alamat. Sampai di alamat itu, rupanya dia ada lagi orang tengah yang menghantar aku ke rumah bomo itu. Rupanya alamat itu hanya orang tengah. Aku teruskan coba. Suami mana? Kata orang tengah itu. Wajib dengan suami, sebab tempat itu terletak betul-betul di tengah hutan, mbak. Jadi esoknya aku pun pergi lagi ke tempat orang tengah itu bersama dengan suamiku. Kulihat bomo itu sudah terlalu tua. Ditanya, apa yang kami mau ke situ? Mau apa kamu? Mau pengarisan apa? Kata bomo itu dalam bahasa Indonesianya. Aku katalah, aku nak kaya, nak hidup senang, kataku. Terus bomo itu bertanya, kamu ada uang 1.500 enggak? Aku kata, ada mbak. Sambil memberi pada bomo itu, laki aku nampak aku memberi duit itu pun menjeling ke arah aku. Kamu kesini lagi malam Jumat Kliwon ya? Kata bomo itu. Mujurlah lagi aku tahu bila malam Jumat Kliwon. Harapan aku memang aku tak tahulah langsung. Aku ke dalam Malaysia. Ada aku tanya apa yang perlu dibawa, dikorbankan. Bomo itu kata tidak apa benda pun dikorbankan sebenarnya katanya. Kami pun balik. Tibalah malam Jumat Kliwon. Kami pun pergilah semula ke rumah bomo itu. Sesampainya di sana, di depan kami sudah disiapkan macam-macam. Mungkin itulah yang dipanggil orang Indonesia, yaitu sesajen. Lebih kurang macam itulah. Lepas itu kami disuruh ikut ke dalam gua berampiran. Ritualnya agak lama dalam sejam 2. Suami aku tidak masuk. Dia hanya berdiri di depan pintu gua. Aku dengan Tok Bomo saja yang masuk. Mulalah saya dengar suara pelik-pelik dan bomo itu sudah sempat tenang. Mungkin dia nampak saya dalam ketakutan kot. Tidak lama kemudian muncul lagi satu makhluk yang saya rasa agak menyerupai Kak Ponti. Dan muncul lagi di belakang. Tiba-tiba Kak Ponti itu membelakangiku. Makhluk itu benar-benar di depanku. Allah Akbar, terkejutnya. Tiba-tiba bomo itu kata, makhluk itu tidak mau sama kamu. Patutlah dia membelakangi otak-otakku dalam hati. Tidak lama muncul lagi 2 budak kecil. Mungkin juga toyol.
Dan mereka menggoncang tubuhku dengan kuat. Aku hampir menangis ketakutan. Bunga itu kata, dua bulan kecil ini sukaku. Kalau kamu mau yang ini, mereka akan ikut kamu pulang nanti ya, kata bunga itu. Hampir jatuh jantungku rasakan saat itu. Tapi kalau kamu nggak mau, mereka bakal pergi sendiri kok, tambah bunga itu. Terus aku jawab, aku tidak mau. Aku tidak mau toyol, kataku berembak itu. Lepas itu muncul lagi satu makhluk yang agak besar. Ini makhluk yang ketiga agak besar, tinggi, dan menghadap betul-betul di hadapanku. Tapi kali ini jantung aku berdebar-debar kencang. Dan aku rasa kali ini jantung aku benar-benar mau tercabut. Tiba-tiba makhluk itu betul-betul berada di depan kubung itu pun berkata, kamu mau yang ini? Tanyanya padaku. Aku pun terus jawab, iya, aku mau yang ini. Lepas itu, Bomo pun mencabut 3 helai rambut makhluk tersebut dan dibungkus dalam kain putih sambil memasukkan pesan itu ke dalam beg tanganku. Selepas itu, kami pun keluar dari gua itu dan balik semula ke dalam rumah untuk Bomo itu. Sesampainya di dalam rumah Bomo itu pun minta semula rambut makhluk tadi yang dia masukkan ke dalam beg tanganku. Aku pun keluarkan dan berikan padanya, benar tuh. Dia masukkan semula. Serem. Dia masukkan ke dalam tempayan itu dan dibuka semula dan aku nampak. Tiba-tiba, tempayan itu kenapa berubah aku? Ya Allah, itu kan ayah, kataku. Terkejut aku dan terus tanya pada Bomo itu. Apakah maksudnya? Kenapa muka abah saya di dalam tuh? Tanyaku lagi pada Bomo. Ini tumbalnya atau korbannya. Lebih kurang selama kamu buat perjanjian setan ini, kata Bomo itu lagi. Aku menangis semau-maunya. Tidak lama kemudian, aku pun tiba-tiba sadar dan berpikir, biarlah, bentar dah jadi, sekarang mau jadi apapun jadilah. Aku sudah tidak mau peduli lagi. Aku cuma mau kaya. Iya, kaya, kataku dalam hati. Jadi aku dan suami pun pulang. Suami aku tidak tahu ada korbannya sebab aku hanya berkorban untuk Bomo. Dia di luar bersembang dengan bapak-bapak yang ada di luar gate, di luar pagar tadi. Aku hanya mendiamkan diri sewaktu dalam perjalanan balik ke rumah. Ramai juga kan orang buat persugihan begini. Pasti nanti kita ada banyak kedai dan buka warung lagi. Pasti kita ada restoran besar-besar kan. Mau beli rumah dan ada banyak lagi duit tambah suamiku lagi. Sejak itu, bermulalah kehidupan kami yang semakin hari semakin kaya. Sangat kaya. Belum pun buka warung, pelanggan otomatis telah berbaris menunggu ketibaan kami. Cewa, ramai sangat pembeli. Jual banyak sate pun akan habis dibeli pelanggan dalam masa yang singkat, sangat singkat. Semakin hari semakin ramai pelanggan sehinggalah kami buka restoran yang agak besar. Setiap malam purnama ya, wajib mencuci 3 helai rambut tersebut pakai garam manusia. Terngiang-ngiang suara Bomo itu di telingaku. Mujurlah ada saudara dia hospital. Jadi tidak perlulah aku mengorbankan siapa kan, pikirku. Setiap kali aku ingin membeli apa-apa, seperti rumah, kereta, kedai, dan sebagainya, aku harus memanggil Kak Ponti itu. Maksudnya, aku kena minta izin daripadanya lah. Tidak lama lagi, setahun, aku teringat Bomo itu kata, harta aku akan dapat milik Barwa dalam masa setahun, sebab hanya aku akan jadi korbannya. Ibu aku tidak puas hati sebab hospital hanya memberi vitamin kepada ayahku. Sebab dokter kata ayahku tidak sakit apapun. Jadi ibuku berikhtiar ke sana kemari membawa ayahku sehinggalah ibuku bawa ayah berjumpa dengan seorang dukun hebat. Dukun itu memberitahu ibu dan ayahku bahwa ada salah seorang anaknya yang memuja atau melakukan pesugihan dan ingin menjadikan dia tumbal atau korban pesugihan tersebut. Bomo itu beritahu lagi anak pertama, anak perempuan. Ibu aku terus pergi ke rumahku dan memarahi karena menyumpah serana serta memukul-mukul tubuhku. Lalu berkata, anak tidak tahu diuntung dilahirkan malah mau mematikan orang tua. Kamu sedar diri tidak? Ayahku cuma menangis melihat ibuku histeria begitu. Aku menangis semaunya sambil memohon maaf dan ampun pada ibu dan ayahku. Tidak lama kemudian ibuku menjala ayahku pula koma di hospital. Dia telah koma selama seminggu. Semua ahli keluargaku marah. Aku rasa betul-betul kecewa dengan diriku sendiri saat itu. Kecewa yang teramat sangat. Ibu membawa aku pergi ke dukun, tempat dia membawa ayah berubat dan bertanya jika aku sanggup kehilangan semuanya dalam sekejap mata.
Ya, aku sanggup, kataku kepada dukun ibuku itu. Setelah itu dia memberi syaratnya. Tidak lama aku sudah kumpulkan apa yang dia perlukan. Aku pun berkumpul semula di hospital bersama mereka semua. Bersama juga dengan dukun tersebut. Kelihatan ayahku tidak bermaya dan koma. Setelah dukun itu membaca mantra tertentu, tiba-tiba asap hitam keluar dari tubuh ayahku. Tidak lama kemudian ayahku pun tersedar. Padahal sudah seminggu 2 dia tidak sadarkan diri. Dokter pun tidak putus asa, tapi ini dia sadar semula. Sejak itu pelan-pelan pelanggan hilang. Rumah kedai satu persatu ditarik bank, sebab tidak mampu dibayar. Tiap hari aku bergaduh dengan suami, sebab hutang membanyak. Tidak tahan hari-hari bergaduh dengan suami, kami pun ambil keputusan untuk bercerai. 8 bulan sahaja untuk hartaku habis semuanya. Satu persatu hilang, satu persatu tiada. Bukan hanya habis harta, malah semua hutang menimbul. Hari demi hari hutang bertambah banyak. Itu yang menyebabkan aku dan suamiku bercerai. Rumah tanggaku hancur. Semuanya hancur. Nasihat aku pada orang yang ingin kaya. Nasihat aku pada orang yang ingin kaya seperti di luar sana. Tidak kebaikan pun untuk buat perjanjian dengan syaitan seperti ini. Ingatlah, tiada istilah jalan singkat untuk kaya. Ingat tahu. Baiklah, demikian cerita Lita bukan nama sebenar. Terima kasih kerana sudi berkongsi cerita dengan kami. Saya Jessie, kita akan berjumpa lagi dalam video selanjutnya.